Тахана март беттан 22-гӀа де ду. ХӀара иштта ша кепара исторический момент ю. Йоккха хьай ари чохь пионер чохь шекъ делла, йоккхаза схьа а даьхкина. ХӀокху ахчан лома тӀе хьалхалера шира некъа тач ду иштта дӀо, билла иштта лаьтташ берг. Цу тӀе дан выйти деш. Некъ дӀаболабеш доккху. Дела шен дуьхьа, Дала мукъалахь. Март беттан 23-гӀа де ду. Тахана къаьсташ Ӏай-бӀаьсте ю вайна. Тхо йоккхаза болх беш дош ду, селхана 9-чохь хьала а девлла. Тахана некъа тачина тӀехула лаьа некъ. ХӀокху дукъ тӀе хьалабоккхуш, я лома тӀе. Иштта хенан хӀоттам чӀогӀа дика бу. Стомар дийнахь кхойссана догӀуш диллина долу ло дӀадаьлла ала мегар долуш ду, иштта хьевхи агӀор дисана. Малхбасешкара дӀадаьлла. Борз хьалаелла кху тӀе. Дуккха нер хьала ца валуш волуш волу. АлхьамдулиллахӀ. Хенан хӀоттам хийцабелла, мелла а дохкиена, гӀола кхоьлла. Делахь болх дӀабоьдуш бу, алхьамдулиллахӀ. Иза хьуна араваьлла. Билли лаьтташ хуьлу, тӀулгаш дӀа а дегӀана, дӀа а ваьлла. Шен меттиг цигахь гола тоьхна. Ткъа эр дӀа а дирзина, дӀадедал дийр ду кху. Иза ира хьажа. ЦӀе мо, тӀулг тӀехула ира мо уьйту хьажа, цӀе. Хьажа цига, мел чӀогӀа сурт. Февраль баттахь. Иштта февраль бутт болабелча вар хиллера кхуза. Накъосташца. Тахана 27-гӀа март ду вайна. Иштта кхуза хьаладаьхкина. ХӀара хьайхе хьадолуш долу хьегӀа ю. ДӀо чохь хьагуш гӀора дина лаьтташ и хи ду-кх, чухчар ю-кх оцу хьегӀа чохь. Шен бульдозерца адам хьалаваьлла хӀинца йоккхаза тӀе. Иштта хьаеанчу отбойнико вуно шуьйра полотно яьккхи кхузахь. И дӀо тӀулг болчуьнга дегӀавала везаш ву. Дала мукъалахь, хӀинца дика дӀаболабелла воьдуш бу хӀара болх. Иштта хенан хӀоттам бу тахана лам чохь. Чеченская Республика, Ланшовский район. Иштта хенан хӀоттам бу-кх лам чохь. Дикка Ӏадиллина ду, догӀуш ду. ХӀара эккхийтина меттиг ю. Кхузахь хьоьжуш болх бу. Дала мукъ лахь, цхьана сахьтехь хӀара шен вер ву, тӀаккха тӀе жима трактор а хӀоттийна, хӀара йоккхачу трактор ло Ӏайохкур йолуш хӀоттийна тхойшинна. Жима тракторе ло хьалаболу некъ хьа а цӀанбойтуш, хӀара чӀорха хьа а цӀанйойтуш. Вайн некъ иштта баса дӀагӀур болуш бу. Дала мукъ лахь. ХӀара Ахчан лам бу. Султан, меттигехь ял 7 метр. Дукха ахьа хаадина, сехьара маьӀӀе, цхьа маьӀӀе дӀаволавелла вуьйцуш ву иштта ахьа хаадеш. Цхьа 20 метр, 25 метр. Иштта. Шордийр ду кхузахь, хӀунда аьлча алсам лаьттах ваха. Алсам яра кхузахь яра дукха вай ахьа дича, дехьара хьалайогӀуш йолу подъём Кху агӀор вай чу йоьдуш йолу спуск дӀайийр ю Дала мукъалахь. Хьайна де хӀун аьлла хета хьуна? Де хаза ду, лам хаза бу, Дала мукъалахь диканаш хир ду. ДӀакегор ю кхуьнца. Дала мукъалахь некъ хир бу. Дала мукъалахь. Дала мукъалахь. Тахана 7-гӀа октябрь ду. Иштта меттиг Селхана экскаватор бина болх бу хӀара. КамАЗ тахана сий а яьккхина, къахьоьгуш оха Пионеркина. АлхьамдулиллахӀ, цхьачунна чӀогӀа дика дӀагӀерташ ю. ХӀара вукху иштта дӀагӀахь, вай йоккха Пионерки тӀехь хьелур ду аьлла ца хета суна. Я дукха къахьа а дан хьалаьллинера, ой. Я кху хӀун ду теша, сий яьккхинера вай. ХӀун далур дара теша. АлхьамдулиллахӀ, болахь. Цхьачунна хьан гучуяьлла основани чӀогӀа дика кхузахь. Иза лакха дукха тӀехь санна, иштта жагӀа туг болуш. И дӀо каьӀна чу дистеш ду вай. А, де а долу иза. Дерзан лаьмнаш долчу хӀолана иштта аьтту агӀор хьалдаха дезаш ду, дӀо дукха. АлхьамдулиллахӀ. Хьан ши сахьт хьалха дӀадуьйладелла тхо йоккхаза Пионерки тӀехь болх бан. ХӀинца гӀоьзна чу хесар доьлхуш ду-кх. 200 метр. Ял кӀезга а Пионерка яьккхина. Цхьачунна Дала мукъалахь дика дӀа а дало. Основани чӀогӀа дика ю. Иштта гӀум тӀулг болуш. ЙогӀа а ло, кхин некъ бина баьлча тӀехь дика хир бу некъ Дала мукъалахь. Дика некъ хир болуш меттиг ю кхара. Иштта дохуш ду. АлхьамдулиллахӀ, иштта хаза дӀабоьдуш болх бу кхузахь. 200 метр сов Пионерка яьккхина Ӏадохуш ду. ХӀорш тӀаьхьара хьацӀанъеш йолуш ю, хӀара-м кхин шор беш ахьтахь бан безар болуш бу делахь. Пока временно. ЛагӀа Ӏадоьдуш откос елдироза тӀера, сразу откос хӀума а еш, некъ шор беш йолуш ю хӀара ши единица. ХӀара хьалхара дӀайоьдуш КамАЗ ю. АлхьамдулиллахӀ. ХӀора дукха-дукха. О, дугӀа деш, аха а деш. И дӀо шу яхана, шу йигана уже дӀайолийна Пионерка ю. Цигахь болх беш экскаватор ю, жима трактор ю хӀинца. Ша яьккхина, йоккхачо яьккхира и КамАЗ суна. И йоккха делкъал тӀехь йоккха дукха тӀе хьалаьккхинера кхин. Къамел хьан ца дойту. Короче, тхо меттигахь взрыв еш ваккха хьуна ма-гарра. Ну, лакхахь болх беш йолуш, дукха аха а деш, КамАЗ ю. Цхьа меттиг Пионерка йоккхуш, кху тӀехь ГАЗель, экскаватор ю. Иштта басах жима тӀулг нисбелла, делахь экскаваторе бохало и. АлхьамдулиллахӀ. Дика дӀабоьлхуш бу. Хьалха некъ бохкуш шайна. Октябрь беттан 8-гӀа де ду. Хьа а даьккхина, шайн болх дӀаболийна дохуш ду тхо хӀокхуза. Важа йолу техника. Йоккха цхьа КамАЗ-ий, Б-10-ий. Султанигара экскаватор лакхахь ю, дукха аха деш, пионерти тӀехь болх беш. Тахана йош кхузара бойр бу подсыпкина. Дала мукъалахь, ерш хьала а баьхна юха. Догара цхьа подъём аха а кийча ю, жа бохкуш мегар йолуш. Кхана, тахана цига, кхана с утра цу тӀехь болх бийр бу хӀокхара. Кхана Ӏийча, лама уже вукху тӀе жа бохка мегар долуш хир ю. ХӀара болуш болу чхьар нисъян новкъа юкъа нисбеллера тхойшинна. Султан, дан метта улле доккха ор даьккхина. Цкъа хьакерчина цо, хӀинца шолгӀа чу карчина, къайлабаккха волу кхари. ХӀара инзаре боккха чхьар бу. ДӀабала. Мегаш бу, мегаш бу. Кхин дан оьшуш дац, цунна новкъа дӀадайна. Иштта меттигахь, иштта хьала биъна болуш бари. 2-3 метр. Нийса новкъа юкъахь. ХӀинца хӀара цхьа грамм новкъа хир бац, ор даьккхина лаьтта бу баьллина хӀара. Делкъе соьца дара. ХӀума а кхаьллина, ламаз дина хьадаьхкина хӀинца. Султан экскаватор цхьацца маскеш вал. Вал ма веллина, йоккхаза шу болу дӀабийр бу цо хьала ваьлла. Ахьмад дӀашаръеш ву хӀинца. Кхуза дӀаоьзи. Кхуза дӀаоьзи. Иштта-м ду и. бу. Шекарш ла дахь. АлхьамдулиллахӀ. Тарсан нагахь тӀулг тӀенисса хьема хуьлу. А вуьшта вуно чӀогӀа дика материал ю кхузахь ерг. ЧӀогӀа дика некъ хир болуш. Дала мукъалахь. ТӀаьхьалонна сагатта дезар доцуш. ЧӀогӀа дика материал ю. ДӀабало хӀинца. Мел довольный ву Ӏаш верг. ХӀара боккхуш хьаро меттиг доккха ор даьккхина лаьттах боьлху Султанас. И ца дича дӀа а баккхур бацара, чӀогӀа онда бара. ХӀара оха яьккхина пионерка тӀехула. Грейдер хьокхуш хьан вогӀуш. Шовкет ву.